Ndikulandireni okondedwa ku msonkhano wathu madzulo uno. Mukhale omasuka monga mwa kusonkhana kwathu mmene Mulungu wachikonzera kuti tikhale ndi msonkhano ngati umenewu, msonkhano wakutsitsimuka kumathero a chaka chimenechi. Choyambirira ndikufuna ndikuthokozeni nonse amene muli pa online. Ambuye akudalitseni chifukwa chokhala limodzi mu msonkhano umenewu. Msonkhano wathu mutu wake, monga tikuchitira, tikufotokoza kunena kuti tayandikira kwathu, tayandikira kwathu. Ndipo nyimbo imene tikuchita nayo ndi nyimbo namba 49 imene ikufotokoza za ganizo lokoma limene limabwera m'mitima, limene likutiwuza kuti tili pafupi ndi kwathu, tili pafupi ndi kwathu koposa kale pamene tidayamba. Zikomo kwambiri. Mu tsiku la lero ndikuwerenga nanu m'buku lopatulika. Mupeze mabaibulo anuwo pa 1 Mafumu chapter 11, 1 Mafumu chapter 11. Inu muwerenga pa verse 14 mpaka 25, koma ine ndiwerenga nanu kuyambira pa verse 20 kulekeza pa verse 22. Ndipo akufotokoza kunena kuti, ndipo m'bale wa Takipenesi anamuonera Genubati mwana wace. Ameneyo Takipenesi anamuletsera kuyamwa mnyumba ya Farao. Ndipo Genubati anakhala m'banja la Farao pamodzi ndi ana amuna a Farao. Ndipo atamva Hadadi kuti Aigupto, atamva Hadadi kwa Aigupto kuti Davide adagona ndi makolo ace, ndi kuti Yowabu kazembe wankhondo adafanso, Hadadi ananena ndi Farao, mundilole ndimuke ku dziko la kwathu. Tsono Farao anati kwa iye, koma chikusowa iwe nchiyani kwa ine, kuti ufuna kumuka ku dziko la kwanu? Nayankha iye, palibe kanthu, koma mundilole ndimuke ndithu. Mutu wa utumiki wanga madzulo uno ndawutchula kunena kuti mundilole ndimuke ku dziko la kwathu, mundilole ndimuke ku dziko la kwathu. Kwathu kosasinthikako ndi masautso kulibe, inde kwathu kowalako kodi sudzapumulako. Linda usadandauletu, linda usadandauletu, linda, linda usadandauletu. Wale medwa ndi katundu wa zinthu za mdziko lino, tsiku lopuma lidzadza, fatsa usadandaule, linda usadandauletu, linda usadandauletu, linda, linda usadandauletu. Njira Muli minga kodi? Iye anavala minga, wapeza chisoni kodi? Iye chinangwera kale. Linda usadandaule tu, linda usadandaule tu, linda, linda usadandaule tu. Gwira ntchito upirire, ngakhale umanyozeka, tsiku lopuma lifika. Linda usadandaule, linda usadandaule tu, linda usadandaule tu, linda, linda usadandaule tu. Monga ndafotokoza kale, mutu wa uthenga wathu madzulo uno ndawutchula kunena kuti mundilole ndimuke ku dziko la kwathu, mundilole ndimuke ku dziko la kwathu. Tipemphere. Wokonda inu Yehova Mulungu amene muli kumwamba, zikomo chifukwa cha nthawi yabwino imene inunso mwatipatsa, imene mwalola kuti timve mawu anu. Yehova, ndi nthawi tsopano yoti mutilole kuti timuke ku dziko la kwathu kumene kuli inu, kumene inu munakonza malo. Yehova, tithandizeni kuti pamene tikumva uthenga uwu, Yehova ukhale okhazikika mitima mwathu, komanso utengerefe ku chipulumutso. Kuchokera mu uthenga uwu kupita kutsogolo, Yehova tithandizeni kukhala anthu osinthika ndi kuchita chifuniro chanu. Mu dzina ndi mwazi wa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye wathu tapemphera, amen. Tawerenga nkhani kuchokera m'buku lopatulika, buku la Mafumu Oyamba chapter 11, ndipo tawerenga pa vesi 20 komanso kukafika pa vesi 22. Ndiye taonapo za mkulu wina otchedwa Hadadi. Hadadi anali ku dziko la Igupto, koma tsopano tikufuna tione koyambirira kuti Hadadi adali ndani. Hadadi tikawerenga buku lopatulika, tikamufufuza, tipeza kunena kuti anali ochokera ku banja la chifumu ku Edomu. Hadadi anali ochokera ku Edomu. Ndiye tikuona kunena kuti Edomu mmene tikumufotokozera kapena uya tikumuonera Edomu, Edomu linali fuko limodzi la ana a Abrahamu. Abrahamu adabereka mwana amene anali Isaki. Isaki adabereka ana ake awiri amene anali amapasa, Yakobo ndi Esau. Mumayidziwa bwino nkhani imeneyi, nkhani ya Yakobo ndi Esau, kuti adagulitsana ukulu. Ndiye mu nthawi imene adagulitsana ukulu, Esau pamene adagulitsa ukulu wake, nthawi yomweyo dzina lake lidasintha nakhala Edomu. Ndiye ana obadwa kuchokera kwa Esau, ana onsewa amatchedwa Aedomu, ndipo adapanga mudzi wawo otchedwa Edomu. Ndiye chotero Hadadi ndi munthu amene amachokera ku fuko tinene kuti la Esau ku Edomu. Ndiyeyu anali wochokera ku banja la chifumu la Edomu. Wokondedwa, tikuona kunena kuti mu nthawi imene Davide amalamulira, nthawi imene Davide adatenga ufumu, udapezeka kunena kuti Yowabu mkulu wa nkhondo anapha anthu ku Edomu, anapha amuna aku Edomu nawayika enawo m'manda. Chotero mu nthawi imeneyi Hadadi adathawa, adakali wachichepere, ndipo adathawira ku Igupto. Ndipo adathawira ku Igupto, adachita mwayi munthu ameneyu Hadadi adakafikira kwa Farao. Ndipo Farao atamuona Hadadi, adamutenga Hadadi ngati mwana wake, namulera Hadadi. Hadadi nakula. Ndipo Baibulo likutifotokozera kunena kuti anampatsa mkazi, nakhalako ndi ana kumeneko, nakhala mwaufulu ku Igupto. Ndiye Baibulo likufotokoza kunena kuti Hadadi anakhala mwamtendere ku Igupto ngati mfumu, kapena kunena kuti ngati ochokera ku fuko la chifumu. Hadadi adakhala moyo wabwino. Ndiye akuti adakhala zaka zochuluka, nalandira zonse zoyenereza zimene iye amazisowa ku dziko la ku Igupto. Chotero tikuona kunena kuti Farao adampatsa china chilichonse chimene iye amachisowa Hadadi, ndipo Hadadi sanakhale ozunzika iyayi. Hadadi adakhala mwamtendere. Hadadi sadasowe kanthu ayi. Ndiyeno tikamawerenga pa verse 20 kukafika pa verse 22, tikuona kunena kuti Hadadi akumvetsera kuti kwawo ku Edomu chikuchitika ndi chani kwa Edomu. Ndiye akumva kunena kuti makolo ake adali atafa, ndipo adamvanso kunena kuti mfumu Davide adafanso, ndipo adamvanso kuti Yowabu kazembe wankhondo wa Davide nayenso anafa. Chotero atamva zimenezi anakhala ndi ganizo lobwerera ku dziko la kwawo. Ndipo tikuona kunena kuti Hadadi anapita kwa mfumu Farao ndi kukamuwuza mfumu Farao kuti mundilole ndimuke ku dziko la kwathu. Wokondedwa, pamene Farao adamva mawu awa, Farao adachitenga mwa mtundu wina. Farao adamufunsa Hadadi, kumufunsa kodi chimene chikukusowa iwe nchiyani? China chilichonse ndikukupatsa, mkazi ndinakupatsa, ana uli nawo, mtendere uli nawo, china chilichonse uli nacho, sukusowa kanthu. Ndi chifukwa chani ukufuna kubwerera ku dziko la kwanu? Hadadi adayankha mwa mkokomo. Hadadi adayankha molimba mtima kuti mundilole, palibe chimene chikundisowa, koma mundilole kuti ndimuke ku dziko la kwathu. Hadadi angakhale anali ndi mtendere ku dziko la chilendo, Hadadi angakhale anali ndi zina zilizonse ku dziko la chilendo, koma iye amadziwa kunena kuti ndi mulendo mu dziko limeneli. Dziko la Igupto silinali dziko lawo. Mu mtima mwake munalibe mtendere, chifukwa Hadadi sadali wa kwa Igupto. Hadadi anali mu Edomu. Wokondedwa, angakhale Hadadi adapeza china chilichonse, koma ganizo lake linali la kwawo, chifukwa iye anafunitsitsa atakhala ku dziko la kwawo. Wokondedwa, pamene munthu uli ku dziko la chilendo, zambiri zimatha kuchitika. Inde ungathe kukhala ndi ndalama ku dziko la chilendo, komano kwanu kumakhala kofunikira ndithu. Inde ungathe kukhala ndi china chilichonse ku dziko la chilendo, koma imafika nthawi yoti kwanu kumakhala kofunikira ndithu. Hadadi anali nacho china chilichonse, koma adafunitsitsa kubwerera ku dziko la kwawo, chifukwa adadziwa kuti mmene angakhalire dziko la chilendo ndi mmene angakhalire kwawo ndi zinthu ziwiri zosiyana. Anthu amatha kutembenuka, anthu amatha kusintha. Mukukumbukira inu bwino nkhani ya ana a Israeli. Ana a Israeli adapita ku dziko la Igupto nthawi imene Yosefe adali ndi moyo. Ana a Israeli adapatsidwa malo ku Gosheni. Ana a Israeli anakhala kumeneko, adapatsidwa zoweta kumeneko, nakhala ndi chuma chambiri kumeneko, nakhala ngati kwawo. Komano okondedwa, tikuona kunena kuti popita pa nthawi ana a Israeli adalowa ukapolo namaphula njira za moto, chifukwa sikudali kwawo. Chotero Mulungu adafuna kuwachotsa ana a Israeli kuti abwerere apite ku dziko la kwawo. Okondedwa, tingathe kukhala mwamtendere ku dziko la chilendo, komano nthawi imafika yonena kuti sukhalanso mwamtendere, mtendere umachoka. Tingathe kukhala ku dziko la chilendo, timakumana ndi zambiri zosiyanasiyana, koma mtendere umachoka. Chotero kwanu kumakhala kofunikira kwambiri. Hadadi ataona kunena kuti Davide adafa, ataona kunena kuti Yoabu adafa, ataona kunena kuti makolo ake adafa, Hadadi adalakalaka atabwerera ku dziko la kwawo. Wokondedwa, nthano imeneyi ya Hadadi Ikutitengera mu tsiku la lero pamene tili mu dziko ili, dziko la chilendo, dziko loyipa, dziko la nkhanza, dziko la zochitika zambiri, komano tinako kwathu ndiye kumwamba. Wokondedwa, tatiye tiwerenge pa 2 Petro chapter 2, 2 Petro chapter 2 verse 11, 2 Petro chapter 2 verse ya 11 akunena kuti, okondedwa, ndikudandaulirani ngati alendo ndi ogonera, mudzikanize zilakolako za thupi zimene zachita nkhondo pa moyo wanu. Wokondedwa, Petro analemba buku ndipo akutiuza kunena kuti akutidandaulira kuti pamene tili ku dziko la chilendo tizikanize ku zilakolako za thupi. Ndipo mukawerenga pa Aheberi chapter 11 mupeza kunena kuti pamene ife tili mu dziko lino lapansi ndife alendo ndi ongogonera. Ndiye pamene akuti ndife alendo ndi ongogonera, kusonyeza kunena kuti dziko lapansili si lathu ayi, tikungoyembekeza kuchoka mu dzikoli kupita ku dziko la kwathu. Wokondedwa, ku dziko la chilendo munthu sukhazikika ngati kwanu. Ku dziko la chilendo munthu suchita zinthu zomasuka china chilichonse ngati uli kwanu. Koma chomvetsa chisoni chonena kuti anthu ambiri pamene tili mu dziko ili takhazikika, tamera mizu, takhala mwamtambasale, tikuona ngati tili kwathu, tikuchita zilakolako za dziko ili monga mmene buku la Petro lafotokozera. Tikukhala mu zilakolako za dziko ili, kuyiwala kuti ndife alendo ndi ongogonera. Tiyeni tsopano tikhale ngati Hadadi amene adazindikira kuti ngakhale anali ndi mtendere kumeneko, komano sikudali kwawo, anafunikira kuti apite ku dziko la kwawo. Yesu Khristu adalankhula mawu, ananena kuti ndikupita kumwamba kukakukonzerani malo, ndipo kumene kuli ineko mukakhale inunso. Nyumba ya Atate wanga ndi alipo malo ambiri okhalamo oti inuyo mukakhaleko. Wokondedwa, dziko ili si lathu iyayi, dziko ili ndi la Satana mdierekezi, ndipo tikungokhalamo monga alendo ndi ongogonera. Tili pa ulendo obwerera kwathu kumwamba, kumene Yehova Mulungu wakumwamba atikonzera kuti tikakhaleko. Wokondedwa, chotero popeza tili pa ulendo, tinayenera kukonza milandu yathu, tinayenera kukonza moyo wathu, tinayenera kuchita chifuniro cha Yehova Mulungu wakumwamba. Sitinayenera kuchita chifuniro cha Satana mdierekezi, chifukwa sife anthu a dziko ili. Koma chomvetsa chisoni chonena kuti anthu ambiri tikuchita ngati anthu a dziko ili. Anthu ambiri talowerera mu zilakolako za dziko ili. Anthu ambiri talowerera mu zigololo. Anthu ambiri talowerera mu kupha. Anthu ambiri talowerera mu ufiti. Anthu ambiri talowerera m'miseche. Anthu ambiri talowerera mu kuswa sabata. Anthu ambiri talowerera m'mabodza. Anthu ambiri talowerera mkupembedza mafano. Anthu ambiri tikuchita zosiyanasiyana zimene dziko likuchita, limene dzikoli si lathu. Tayiwala zonena kuti ndife alendo komanso ndife ongogonera, sitikuyenera kukhala a mu dziko ili. Chotero ngati ife tili alendo ndi ongogonera, tinayenera kuzisala zilakolako za dziko ili, tinayenera kusiya machimo a dziko ili, tinayenera kuchita chifuniro cha Yehova Mulungu wakumwamba. Hadadi anayenera kutipatsa chitsanzo madzulo uno. Hadadi anayenera kutipatsa phunziro madzulo uno, kunena kuti pamene tikukhala tizidziwa kuti tsiku lina tidzapita kwathu kumene Yesu Khristu akukatikonzera. Kodi inu mukulakalaka mutabwerera kwanu? Kodi mukulakalaka mutabwerera kwanu kumene Yehova Mulungu wakumwamba wakonza? Ine ndi khumbo langa madzulo uno kuti nanenso ndikapezeke mu ulemerero umene Yehova Mulungu wakumwamba watikonzera, chifukwa dziko ili ndi dziko loyipa, dziko losautsa, dziko la chilendo, dziko limene lili mavuto osiyanasiyana, dziko limene lili matenda opanda nawo mayankho, dziko limene lili mavuto osiyanasiyana, dziko limene lili maliro osiyanasiyana, dziko limene lafika pomvetsa chisoni. Angakhale ikonomi ya dziko lapansi yafika posauzana, dziko lafika pena pake, dziko limene si lathu. Chotero tiye tilakelake, tiye tikhumbire kupita ndi kumuka ku dziko la kwathu, dziko limene Yehova Mulungu wakumwamba watikonzera. Ndi ngati inu ndi ine chili cholakalaka chathu kukapezeka mu dziko ilo, kwathu kumene kulibe matenda, kwathu kumene kulibe imfa, kwathu kumene kulibe maliro, kwathu kumene kulibe mavuto osiyanasiyana amene tikuwaona mu dzikoli. Ngati khumbo lanu lili lotero, okondedwa, mungayimenane limodzi kuti tsopano Yehova Mulungu wathu atilandire, atithangate ndi kutichotsera zilakolako za dziko ili ndi kuchita chifuniro chake, kuti tsopano tikachite monga alendo mu dziko lino. Tisakhale ngati anthu okhazikika, koma tikakhale anthu apaulendo opita kumwamba. Munthu amene ali paulendo amakhala omangamanga. Tikakhale anthu omangamanga katundu wathu, chifukwa ulendo sunathe, tikupita kukakumana ndi wamwambamwambayo. Tipemphere. Wokonda inu Yehova Mulungu amene muli kumwamba, tikudza pamaso panu pa nthawi ino ya madzulo. Zikomo chifukwa cha nthawi yabwino imene inu munatipatsa. Mwatilankhula, tazindikira kunena kuti ndife alendo. Yehova Mulungu wathu, tikukupemphani kuti mukatikonzenso. Tinatayirira, tinakhazikika, tinamyala mizu mu dziko lino lapansi nkumaona ngati nkwathu. Yehova, tazindikira kunena kuti kwathu ndi kumwamba kumene inu mwakatikonzera malo. Chotero tikulakalaka titachoka mu dziko ili ndi kupita ku dziko limene inu mwalikonza. Tsopano Yehova Mulungu wathu, mukonze miyoyo yathu kuti cholakalaka chathu chikwaniritsidwe. Yehova, taphunzira kuchokera mwa mkuluyu Hadadi amene anakhala ku dziko la chilendo koma adalakalaka zopita kwawo. Angakhale anakhala mwamtendere, koma adalakalaka atapita kwawo. Yehova, nafenso ndi khumbo lathu, tikulakalaka, tikufunitsitsa mutatitenga mu tsiku ilo limene inu mwalikonza kuti mudzatitenge mu dziko lino lapansi. Tithandizeni, titsogolereni mu dzina ndi mwazi wa mwana wanu Yesu Khristu Ambuye wathu. Amen.